Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen, tadwilt n rrupuṛṭajat ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel, ad ken-tawi ddurt-agi-ni ar xemsa yeḥricen d tegnatin icudden ɣur-sen. Tadwilt tis 21 ad ken-terr i tikkelt nniḍen ar taddart n At Xir, anda ara d-nwali Zahra, Arezqi, Lḥusin, Lǧuhar d wiyaḍ nniḍen. Ad ten-id-nwali amek mazal qeddcen deg ufexxar, isi tettwassen taddart-nsen deg zik-nni. Syin akken ad d-nwali yiwen n reportage ɣef tsertit, anda akabar le FFS ijmeɛ-d ddurt-agi-ni di temdint n Tizi Uzzu ufrinen-ines akken ad d-ifek tamuɣli-ines ɣef wamek tetteddu tmurt. Deg uḥric n tezmert, newwi-awen-id yiwen n reportage di sbiṭar asdawan neɣ le CHU n Tizi Uzzu, anda d-tella yiwet temlilit ɣef waṭṭan d udawi n llufanat. Mbeɛd aya, ad nerzu ar webrid yettawin gar Ccɛayeb d Friḥa, akken ad nwali awessaɛ n webrid-agi yebdan. Ad nfak s waddal, s yiwet tazzla neɣ lekṛus i d-ijemɛen inadalen di temdint n Buzgan. D yiwet tazzla i d-innulfan i tikkelt tis snat ilmend usmekti n 20 yebrir. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt akken twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam di tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam di tmurt n Lezzayer, akken ad d-twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.